Sikwamukele mbukeli lapha ekhaya jikelele kuningi esesikwenzile lapha ohlelweni njengoba sike sakudlalela imifanekiso emidala yokukhothama komntwana kwaphindangene kanye nengxoxo ke esabanayo noBenedict Vilakazi lapho ke kwakushone khona uPapi Khomane. Igama lohleli ekhaya jikelele kanti lamuno oxolo kwamwali uMantshinga ihlabane elimhlophe eqwangisa hlezina ke uNadia. Yena nje ke ozithamda ngesixho. Injalo kanye ngibukeli ke singena kuyiro yesithathu legqibela yenkqubo yethu yanamhlanje. Njengoba thina sele siza kushiya kaloku indawo sigoduke kaloku sivuke ngejixukuxa nokusi abantu besalele siyaqonda ke abanye balungiselela ukungena emisebenzini ukanti ke njengesiqhelo siniphathela indaba ezihamba phambili ukuze kaloku nithi liphuma ilanga lisithi xa libe nesazi konke okwenzakalayo ngale nkqubo yethu yanamhlanje. Ungasali hlala nathi. Isibalo sabantu abashona ngesikhathi kuhlasela ikhukhula eMnambithi KwaZulu-Natal kanti imeya yaseMnambithi izokuthumela inkonzo yomngcwabo kwaMsimanga eRosbourne namhlanje. Kuyaqhubeka ukuthungatha nokutakula izisulu zezikhukhula ezihlasela eMnambithi esifundazweni KwaZulu-Natal enyakatho yesifundazwe ngosuku olwendulela uKhisimusi. Namhlanje imeya yaseMnambithi uZamasibisi izohambela ke umndeni wezinye zezisulu kwaMsimanga lapho ke kuzobe kufihla khona amanye amalungu omndeni aphangalala kule yanhlekelele yokuhlasela kwezikhukhula. Iphondo iKwaZulu-Natal lombetho ezizanjonjo zemvula ngelixesha leholide. Ngempela veki yeChristmas imvula iye yayidliva kwindawo zephondo de yakhokhelela kwimphuphuma ezisube imiphefumulo ebalulwa kuma-23. Kukhukhuliseke inhlaninge yemizi nendlela kwadaleka monakalo kwizakhiwo ezisiseko. Amakelo hlangulo awalali buhlayo atyhutyha imilambo ekhangela imizimba yabantu abamkene emphuphuma. Imvula egalele izolo kummandla wedama iHenley iphuphumise imilambo kwakhukhuliseka imoto ebinabakhweli abathathu. Amapolisa athi asafumene imizimba emibini. The bodies of two people who drowned when a car they were traveling in was swept away during heavy flooding on Sunday afternoon at a location in the Petisab precinct were recovered on Monday, the 1st of January. A search team comprising members of the South African National Defence Force and committee members located the vehicle at Henley Dam on Monday morning. Izanuse zemo yezulu zithekelela intshizane ukuya kwizanjonjo ezinokhokhelela kwizikhukhula kwindawo zephondo iKwaZulu-Natal. We do have an alert for severe thunderstorms, a yellow level 2 for the western parts of KZN for tomorrow afternoon. Inkonzo yemo yezulu ibongoza abaqhubi baqaphele ngakumbi xa benqumla ibroho kwimeko yemvula. Kanti kusenjalo ukhukhuliseko olubamngelwe zizantyalantyala zemvula lushiye konakele indlela kunye nebhlorho kummandla waseCoffee Bay emqanduli yeMpuma Koloni. Ibhlorho ekuphela kwayo kule ngingqi nesetyenziswa ngabahlali ukuya elwandle ukusuka edolophini ikhukhulisekile ngentseni yangomvulo. Ibhlorho yesibini le ekhukhuliseka kule ngingqi kwisithuba esiphantsi konyaka. Abazibonele ngamehlo nabo bephangele ebusuku bathi khange kuthathe ixesha lide wagcwala qhu umlambo. Ezo zikhukhula ziye zadiliza ibhlorho yaseNenga edibanisa idolophu nolwandle. Ngo-1 yaqalisa imvula khange ibe nasiqapho. Sithe sizama uzovalela imoto yabe kusekuvela isikhukhula sabona into yoba sesincedakala imoto sisazivalela imithi sesigada ke ngabantu babangawoli because abantu bayotyiwe bayalantuza kwabe sekunje. Ukudika kwale blorho ilahle kwenkulu kumashishini asekuhlaleni. Iphazamisana nesitshini lam enye into ndixhomekele kweli tshini thengisa intsimbi mina ayikho enye into enye ndijonge kwentsimbi ngoku xa ivaleke kanje iblorho okanye kunetha ndawulala ningatyanga. Le blorho iyalungiswa ngabantu tena bayilungise bathi ufika kwale mvula yemka asiyazi basingawela njani ke ngoku kanje. Iinkonzo zomasipala waseKings abathathalingebo ziye kuhlola ubuzaza bomonakalo. Ubugoxo bususiwe ukuze abantu bakwazi ukuhamba kodwa izithuthi zona azikwazi kuwela. We have arranged for a temporal measure that the technical services from our KS State municipality should come
and we approached them yesterday. They've been so quick. It's our approach that we should always be quicker in addressing the challenges that are affecting our communities. Ngixesha kunyaka ophelileyo izikhukhula zonakalisa ibhlorho kwakule ndawo zatshabalalisa nesikolo samabanga aphakamileyo. Kwindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude eCoffee Bay. Imndeni yakhe le ndawo okuhlasele kuyo imvula enamandla kwadeleka izikhukhula ePietersdorp eBloemfontein ithi iphoqwa isimo ukwemukela ukuthi amakhaya ayo asenamaxhaphozi amanzi angcolile ngaphakathi. Homes waterlogged. This is what this family of 5 is faced with every rainy season. They wait for the yard to dry up before draining water out of their house, which can take up days or weeks, and this has ruined their house. 33-year-old Notutu Zelomasisi says they are living here because they have no alternative accommodation. The mother of 3 also lives with her pensioner parent. As long as there is water outside, we know this is the life that we will be subjected to. If it gets hot and gets dry outside, then we will be able to clean, although it will take longer for us to remove the water. A humanitarian organization says some houses are not habitable. After assessment, the organization has recommended draining off the water from the houses and graveling of the roads to avoid future flooding. For humanitarian relief, based on the conditions that they're staying in at the moment, I think as soon as they have been assisted by the municipality, will then bring the humanitarian relief that includes food parcels, blankets and mattresses. But for now, we're still waiting because, for health reasons, we can't be bringing food or clean material in conditions like this. Now, Metro has assured residents that resources have been put aside to assist, and Metro's plan will be reviewed to enable it to act swiftly. So the issue of Pietersdorp, yes, it's a problem, and we have started assisting some of the households there, and those that are currently not, that we haven't received any help, they'll definitely be getting help. We're coming to them. We have involved all stakeholders, including the province, in making sure that we assist during this time. Residents complain that they are emotionally and financially drained. Makhala Masiteng, SABC News, Bloemfontein. Ukanti xa sijonga kumanye amazwe umlawuli jikelele wesebe lezobudlelwane bamazwe ngamazwe nentsebenziswano uGqirha Dengo uthi uMzantsi Afrika ukulungele ukumela ityala lawo lokubulawa kwabantu kwinkundla yehlabathi yezobulungisa iICC. uMzantsi Afrika uvulele ityala ngakuIsirayeli kwiveki ephelileyo esithi elilizwe luphule izibophelelo zalo phantsi kweConvention of Genocide. uIsirayeli usikhabe kabukhali esi sityholo, nangona kunjalo ubhengeze izolo ukuba uza kuvela enkundleni ukuza kulwa eli tyala eza kuchotshelwa ngomhla we-11 nowe-12 kule nyanga. Ukanti ke phambi koba niphume kaloku niye emisebenzini nakwindawo ezahlukeneyo, rhabula nalo uqikelelo lwemozulu.
Siphinde sikwamukele mbukeli usabukele Ekhaya Jikelele. Mhla zingama-26 kuZibandlela ku-2023 umdlalo owuchungechunge obekhulunywa kuwo ulimi lwesiBhunu iSievedelane usakaze isiqephu sokugcina salomdlalo emva kweminyaka engama-23 waqala ukubonakala komabonakude. Namhlanje ke mbukeli ake sijeqe nje ke emuva lapho saba khona nomlingisi ke wabeqavile kulomdlalo uMimi Mahlasela. Kule ngxoxo wabeke ekhuluma nami khona la kwi-Ekhaya Jikelele. Mhla zingama-26 kuZibandlela kulonyaka ilanga lizoshona kokugcina alisayi kuphinde liphume emgwaqeni u7th Avenue lapho kuhlala khona umphakathi omncane eHillside eGoli. Kulomgwaqo u7th Avenue obizwa ngeSievedelane ngolimi lwesiBhunu sibhekana nezigigaba ezahlukene ezempilo, ukuphumelela nokwehluleka, siphinde futhi sibhukule sizame futhi uthando nenzondo, ukufezeka nokushabalala kwamaphupho nokuyithola siseyimweni esingakaze sicabanga ukuthi singayithola sikuza. Nakuba ke sonke singakaze silibhade kuSievedelane, kepha ke besihlangana khona njalo ntambama ku-SABC 2 kuleminyaka engama-23 eyedlule. Size sakha ubuhlobo nezintandokazi okukhona kuzo o-Obas, o-Hilda, uShamaine, u-Egi, u-Emma nomndeni wakwa-Main Kiss. Mbukeli ke okusihlukanisana lo mndeni wethu isinqumo nje somsakazelo omphakathi SABC sokuqeda ngomdlalo owuchungechunge oboniswa ku-SABC 2 iSievedelane. NgoZibandlela ke mbukeli uzokhonjiswa isiqephu ke sokugcina, kanti ukuqonda kabanzi ngalokhu semukela ke omunye abalingisi abaqavile kulomdlalo uMimi wakwaMahlasela olingisa ke indawo kaEgi. Mimi asikubingelele, sibonga kakhulu ukuthi unathi namhlanje ohlelweni. Ngibonga mina sanibona nonke emakhaya. Yazi benginewari namhlanje because ngiyacabanga ukuthi yazi the last time sine interview yethu it was so nice, sasihappy xoxa kumnandi. So nje ngiyacabanga ngathi mina wonke samusisimi namhlanje I'm sure vele ama spirits are down, angazi nokuthi ngizongiqala kanjani, but nje azivele siqale eqaleni ukuthi iphela iminyaka ewu18 uyingxenye yalolu hlelo iSievedelane. Ingabe nje sekunjani ke emsebenzini kwazi ukuthi senize emsebenzini every day, but niyazi ukuthi awumazithi 21 October ziyakhala kuzobe kuqoshwa isiqephu sokugcina. Ngabe nje injani imudi kwi-cast ne-crew? Ukukhuluma iqiniso I think asikaka process sonke ukuthi kwenzakalani, kodwa siyazi ukuthi kwenzakalani. Wonke umuntu usafika emsebenzini ngokuyimisela nangenjabulo, khona lawo ma moments during the day la imoya uphansi khona mawukhumbula ukuthi eyikonje sesiyela kulesikhathi la soqeda khona, but kusase right okwamanje. Manje iSABC ibeka esinye sezathu sokuthi ihoxisela luhlelo isizathu se-viewership ukuthi hayi inombolo azikho enough. Ingabe mhlawumbe nina bangichazele ngokwanele yini nagciniseka futhi ngezathu abanikeze zona? Ngoku-understanda kwethu into abasichazele yona ukuthi i-viewership yehlile kakhulu and lokho kwenziwa yi-load shedding nakhona ngenkathi thina sesidlala i-prime time isuke sekuyi-load shedding. So into abasichazele yona, kodwa siyazi ukuthi sine support enkulu kuma-fans wethu. Ama-fans wethu ahlale ebhekile njalo noma ba-downloada somewhere or ba-streama somewhere, kodwa bahlale babukile and bakwazi noku-catch up futhi sesidlulile isikhathi. Uyabona nje usakhuluma ngama-fans, ngiyabonga lapha ukuthi kune-petition ebizwa nge-change.org. Isayindwe abantu abangaphezu kwa-20,000 abafuna ukuthi iSABC ihoxise lesi sinqumo sayo sokuvala kwalomdlalo. Ungathi nje kubalandeli benu ngabasafisa ukubona iSievedelane iqhubeka? Ngingathi kubo siyabonga kakhulu abekho abalandeli abafana nabeSievedelane. Siyabonga kakhulu for i-support nothando all the years. I think i-success ye-show iyenziwe yini futhi because nje baningi abantu kade ngibona nje nama-comments wabo abaningi besho ukuthi yazi mina i-Afrikaans ngayiphasiswa iSievedelane esikoleni kakhulu. Baningi bona so siyababonga kakhulu from i-cast ne-crew. Ngiyazi esikhathini esiningi abantu bahleli babona thina esiyi-cast, kodwa i-crew esisebenza nayo iyabonga kakhulu. Because noma qhamuka isinqumo esinjengalesi uyacabanga ukuthi bangakanani abantu abazoba affected by this and all of that. Okwamanje-ke nje director wami akungisiza lapho ukuthi ukudlala nje iclip unyana yalapha eSievedelane ngeke sibuke kancane kamazwibela eyibombeze eSievedelane.
'n stukkie son in die skadu van die stad se gewoel. Hier bly my vriende, hier bly ek leer, ons mekaar gehou deur die lewe en sy seer. Here we dream dreams that are brighter than the sun, and in dark times we know that soon a new dawn will come. In hierdie soms vreugde, in hierdie soms 'n traan of twee, en wat ook al die jare gebeur, ons hou mekaar daardeur. En waar ek ook al gaan, my huis is op 7de laan. Ek in 'n plek waar ek thuis kan wees, die mooiste eenstraatdorpie in die stad van vrees. Days turn into years and Hayi Osmini yabona nje vele kushuthi nje inhloso ka director uthi nje sowabe masikhala silile. Ngiyabona you got emotional there for a bit. It's the music. Hayi lo mculo lapha vele uzokukhalisa, but I mean what's going through your mind? It's reflection, it's thinking where you come from. I-reflection nokuyiqhenya kakhulu, proud of the show ne-success yayo, nomsebenzi wami ngiwenzile on the show, especially i-character yayo. Ufike ayi-clean, and now she's a renowned businesswoman. So ukuyiqhenya kakhulu, as much as kubuhlungu kunenjabulo at the same time, for the future to see ukuthi i-new chapter isiphatheleni sonke. Because bethi vele ngisazobuza ukuthi ke manje ke siyabona ukuthi okay ekugcineni impilo yenu le, yebo, you know indlela eniphilisa ngayo beniphilisa ngayo yonke leminyaka, sekuqhamuka lesi sinqumo esesiqhamuka manje esesenza ukuthi ke manje okay, take a step back now and think ukuthi okay, so where to from here for uMimi Mahlasela. I-acting zolo ngiqhubeka ngiyenza, i-first love yami. I don't think kunenye into engifuna ukuyenza ngempilo yami ngaphandle kwe-acting. Kodwa ngifuna nokwenza producing, so I'm going to be shadowing a lot of my friends. We producing ngibona ukuthi kusebenza kanjani lapho, kodwa nisazongibona kakhulu. Hayi futhi siyakubona na ku Instagram ke active. Hayi siyabona ama post lapha yana sithi keep up with you. Sinifisela nje konke okuhle okumhlophe, sibonge kakhulu, sinethulela nje isiqhoko sithi salute ngomsebenzi wenu omuhle owenzile nawe kanjalo nozakwenu bonke nje besevedelani, sinifisele konke okukhanyayo. Siyabonga kakhulu. Sibonge kakhulu ukuthi sihlanganyele kanye nawe namhlanje ekhaya Jikelele. Mbukeli ke lowo bekuMimi Mahlasela besixoxisana naye ngodaba lesivedelani esaziyo kwesekumenyezeliwe ukuthi ke iyagcina ngozibandlela, kodwa nje ke isiqephu sokugcina sizoqoshwa lapha mhla zu-21 ku-October kuwona lonyaka. Ama emotions, you know, bittersweet, kukhona ukuba proud, yasho sesimimi ukuthi khona ukuba proud ukuthi where they come from, ukuthi basuka bathatha into isaqala yafika lana yaze yafika lana, khona ke futhi nobuhlungu bokuthi phela usuwenza umndeni nabantu seniyifamily imphilisana yonke leminyaka, manje sekufike isikhathi sokuthi kuhlukane. Kodwa ke nje ke thina si-Ekhaya Jikelele sibafisela konke okuhle nokumhlophe. Njengamanje ke mbukeli ake sithi nje ke qungaseyitolo, sizobuya emva komzuzwana. Bonke siphinde sikwamukele kwakhona kwinkqubo ndaba yakho iEkhaya Jikelele. Kanti ke ngoku singena kwisiqendu sethu seza kwantu. Kweza kwantu ke sijonga amaqhalo nezaci ezizintetho ezinentsingiselo efihlakeleyo. Ngoku ke sizajonga amabinzana nje ambalwa ukuze sive intsingiselo kunye nentsusa yawo. Oza kuthi asichibele banzi ke ngalamaqhalo nezaci ngutata uLoyiso Nqevu oyingcaphephe kwimiba yesintu. Bawunqevu bantu kubulise ndikwamkele enkqubeni namhlanje. Molweni sisi, ndiyabulisa kuwe nabaphulaphuli nababukeli. Ewe ke wamkelekile. Bawunqevu masiqale apha. Khasicacisele mhlambi yintoni isaci, iyintoni iqhalo? Isaci libizana lentetha, linoba magama amabini, linoba gama linye.
linentsingiselo esihlakeleyo kodwa liyanonga kwintetho yesintu. Iqhalo ke lona sisivakalisi esipheleleyo. Siyakwekwa kodwa sivamise ukuba nesilumkiso, imfundiso nesiyalo phakathi. Ungathi yintoni indima edlalwa ngamaqhalo nezaci kwinkcubeko yethu singabantu bomthonyama? Ayibuzwa. Zizinongo ezo. Zeyona nto yenza intetha ibe mnandi, zezona nto zenza intetha ifudumale ibe namandla. Yiyo le nto kude kuthiwe mhlawumbi isiXhosa sethu thina sintsokothile. Ukuba siyasinonga, siyakwazi unqaba ngoku sithetha nawe, uthi ke ngokuba wena ungumntu othatha amathuba ulahlekwe ngumcundi kungakange kukhunyuswe kuba sikhumsha ngesiXhosa. So zidlala loo ndima yokuyenza intetho ibe nentswane, ibe mnandi, ziyayihombisa. Caba kuba unqevu ngathi ke ngokumhlambi kweli xesha siphila kulo abantu basebenzisa amaqhalo nezaci? Namhlanje bayawasebenzisa kodwa besebenzisa olulwimi kuthiwa yijargon. Ubolekwa ilwimi kwezinye ilwimi zifakwe apha kwisiXhosa sethu ukuhombisa le nto umzekelo xa kuthiwa umntu akana-timing, mabini la magama. Uba una-timing, i-timing ke siyazi kwiimetshini ezifana neemoto. Lo mntu kodwa uzama ukubonakalisa uba uvalekile xa kuthiwa una-timing. Uyayiva ngohlobo ndithetha ngalo. Ya, kuthiwe umntu untsunyile, ezo zinto zinjalo isasebenza ntena ke namhlanje seyilanguage yesitsotsi, ijargon. Ubolekwa kwezinye ilwimi ukuhombisa le ntetho thina siyiyo. Bawunqevu xa sizawuhombisa zonke izinto zethu zesintu nezasesiXhoseni, ungathi mhlambi isizawuphelela phi isizwe sakwaXhosa? Ngoba kuninzi besike sanaludliwanondlebe apha kule veki iphelileyo sithetha ngodaba lwamazibazana nentsusa lento yokubhinqiswa kwezibazana. Namhlanje sithetha ngamaqhalo kunoba uthi ayahonjiswa, ayatshintsha-tshintshwa. Ungathi mhlambi sijonge phi singabantu bakwaXhosa? Sijongise umekiso ezantsi. Sisisizwe esoyisiweyo. AmaXhosa kaloku alwa imfazwe ezilithoba kwisithuba seminyaka elikhulu. Watsho waphunguka umhlaba, yaphunguka inkcubeko zemkulwini, safumana nkolo yimbi, sanamagama amatsha, saphucuka, saphumukwa. Sizezo zinto zingosithubeni zingena-identity kuba yonke into yethu ibantle xa imixiweyo okanye xa yenzelelelwe ngenye. Sayeka ukuthombisa intombi sangena kwi-21st birthday. Sayeka ukududa umtshakazi adude etshata sangena kwi-white wedding kodwa siba mnyama. Sayeka imbeleko sine-baptismal. Sayeka ukwazisa umzi sine-housewarming. Iyanda ke le nto ibheka phambili, iya isilahla kubuthina bethu. Namhlanje ngoku ukusamakhwenkwe esuthwini kuyi-risk. Ufane kube bhetele ukuwasa ngendlela yasecaweni. Uyazibona izinto ndizithethayo? Silahlekelwe ke kule nto ubuthina bethu. Sinomakoti abangafuniyo ukubizwa ngamagama abanika ubumama. Igama lobumama ungunomsa, unolutando. Uyayiva ngohlobo ndithetha ngalo? Kakuhle. Namhlanje sinosincedise. Uzisakhe. Amagama anjalo nosimanyi. So ndizama ukuthi kukulahleka oku kwesizwe. Siqhuba amasiko wethu, funeka kubekho umntu ozawuqala athandaze phambi kwasichele, kodwa siyacamagusha. Kwawude kuthandazelwe nomqombothi lona ngoku kule meko sikuyo. So yonke into yethu singene
ngomkhono nesiphanga singene saphelela bambalwa kabasaphithalazayo nabasakhankalazela ukuba masine sinyulu njengamhlamnene ngomnye wabo andivumi nabo Bawunqevu usathi uminjalo njengomnye wabo ikhona mhlambi into othi likhona ithemba sizama oku ukuze abantu babuyele kwizithethe zabo amathemba wethu siwajulise kwakuni mina niyimedia mina nibukelwa ngumuntu wonke mina nimanyelwa sesininzi onomathotholo omabonakude amaphephandaba kuyasivuyisa ke ngoko ukuba eli jelo lenu libe nale ndawo ithi ekhaya jikelele simane sicubungula sikhumbuza abantu kweso sininzi naloo ntlaninge enibukelayo ikhona imingqandandana eyawutsalela kweli cala bekufanele basikulo kakade inene kunjalo Bawunqevu yile nto nathi apha ekhaya jikelele sinesi siqendu esithi ezakwantu ukuze kaloku sikwazi banzi sikwazi nofundisa ababukeli bethu kunjalo kanye ndivumelana nawe apho ngomlinganiselo wekhulu ekhulwini Masibuyele kula maqhalo Bawunqevu sithetha ngawo namhlanje sicela mhlambi usiphe intsusa nentsingiselo yala maqhalo alandelayo za kunika bembalwa ke masiqale ngelithi elifele ezindongeni alihoywa ngamaqhalanga ithetha ukuthini lonto Tamako xa kuthiwa elifele ezindongeni alihoywa ngamaqhalanga ithi lento abantu ababhazileyo abazibandakanye nezinto ezirhohlisayo abazisondezi kwizinto ezinokukutsha abantu ababhazileyo abazisondezi kwizinto ezirhohlisayo izinto ezinuka ukutsha xa ndizawunaba ke ngoku ndibheke phambili apha kuthethwa ngehashe ihashe xa lifile lifa ngamaxhalanga kodwa sozwabone esondela kwelifele ezindongeni kuba amaxhalanga xa ezawubaleka uthaba awabhabhi engakangaqala ncuce axakathule loo chance ke ngoku ayikho ezindongeni ithetha ukuba ihashe elifele ezindongeni alifanisa nomgibe itrephu kuwo leyo wona athanda ukutya into esendaweni ephangaleleyo abone maxa lonke ukuba akukho ngxaki azawuba kuyo na kuba kunzima kuwo ukuntinga xa zawubhabha ndiqale libale umgama ngoku kwenqwelo kwenento kwe-aeroplane mandibeke ngolo hlobo xa lithatha umgama ubheka phambili wavule lamaphiko idintinge ke ngoku kuloo nto so kuba lisezindongeni selibanjiwe liyazazi Bawunqevu ke ngoku ndikunike ngoku ndikunike ngoku intsingiselo intsusa intsingiselo bendiqale ndakunika mandikunike umzekelo othi ukuba njengathi masingabantu abangootata uzibona sowuqhelwa ngendlela yongathi nenganobudlelwane nomntu otshatileyo uzibone sowujikelezwa ngumuntu otshatileyo awuyivuyeli loo nto ungumntu ongutata yayiqonda ziba zinkomo zomntu ezinobomi bam okanye le nto ndihlela ngumyalezo apha efowunini kuthiwa congratulations uwine this much awuyiwini oyihoya laa nto yazazi uba kangongenele elikhuphiswano and ubuyayilandelela le nto izawujika ifake imali uyayiva ngolu hlobo ndithetha ngayo ndiva kakuhle uzawumkala imali onayo kuba wena uyendwa yile kuthiwa uyiwinile kodwa kangongenele elikhuphiswano izinto ezinjalo thina sizinanzi nozinanza zifana ke nelahashe lifele ezindongeni amaxhalanga awasondeli nokusondela awalihoyi hayi iyavakala Bawunqevu bendingayiqondi nami kodwa ndiyive kakuhle ngoku masijonge elesibini ke elesibini lithi ivasi yakwakho ingcolisa iifestile zakwam ithi ziifestile zakho okanye ivasi yommelwane ingcoliswa ziifestile zakho uyandiva ne ivasi yommelwane ingcoliswa ziifestile zakho ithi ke loo nto yindlela ozijonga ngayo izinto ezikwabanye abantu
lento ekwenza wena ubathathe kakubi indlela obajonga ngayo abanye abantu libangela ukuba wena ubajonge kakubi le ndlela obajonga ngayo ile ndlela abantu ubathathe kakubi ndingayiphinda indlela oziqwalasela ngayo izinto zabanye abantu zibangela uba wena ube ne-attitude kwaba bantu ngakumbi e-negative kanti ingxaki ikuwe. Indlela ojonge ngayo wena. Ewe sithathe ke ngolo mzekelo othi ukuba ungumntu othanda urhoba ngesestiri phaa kwammelwane kukho impahla enekwe etungweni ungacinga imdaka kanti isestiri zakho azipho clean. Ingxaki lapha kuwe ayikho kwammelwane. Into ikuwe ngoku nijonge ebantwini into ikuwe sisi. Xa ubona ukuthi yabo umuntu uthena oneka impahla emdaka ngona hlobo engayihlambisisanga xa ukuhlanza isistiri zakho uphinde urhobe ngazo. Laa mpahla ubusithi imdaka uzawufika iclean. Hey hayi inene hayi inene banqevu siyafunda namhlanje nalo linye ke lithi uqabela umduka kanti uyawugodusa. Ewe umduka sisilwanyana esingaziwayo kokwaso babuphi apha ke ngokusithatha esisilwanyana silihashe kuliyansika xa uqabela umduka kanti uyawugodusa ukuvuyelela umuntu ngento anamandla kuyo azakongamela ngayo. Masikisithi mhlawumbi uxabana nelinye inenekazi wena noba kusemall nixabana ngetyuba kusetyhwini loo nto yiyo ube wena ke ngoku sewudrowa ikarati kanti lo mntu udrowa ikarati kuye une-black belt yena. Ndikumamele. Wena umngozisa ngokuqhela ubukela ikarati ethivini kanti uyenza kumntu one-black belt oyaziyo. So uqabela umduka kanti uyawugodusa uvuyelela umntu ngeyona nto anamandla kuyo. Hayi yavakala. Okanye uthi uncokola nomntu mhlawumbi ningavani ngento ufuna ukumsa kanti ungumntu akastandard 10 kanti yena ukumsa kuye uzawukumsa kude kufuneka uba mawutolikele uba uthini esisakho isingesi sizawuphela esithubeni. Siphela esithubeni kanti ukukhumsha nomntu ongugqirha wesingesi. So ke ngoku xa uqabele ihashe lingumduka kanti eliqala ulisanga kulo kukokwazi lisikele umanqo phambi kwendlu ubanjwe ke ngokuba eli hashe udibana nalophi udala salahlekelwa leli hashe ube ubanjiwe ngolo hlobo njengesela. Akufuneka uvuyelele umntu ngento anamandla kuyo eyona nto kanye kanye eyona nto yakhe. So itsho le nto ndiyithethayo. Unqevu masijongele ukugqibela ukhona ke umdidiyelo wendaba walapha ekhaya Jikelele othandayo ke esi saci sithi nosele ibambile akakayoji kudala simbuza uba uthetha ukuthini kanye kanye. I think namhlanje ile nto esibizele wena uba uzosicacisela. Ewe lali lithi ngokwendlela elimi ngayo nosele ibethile akakayoji nosele yojile akakayityi. Ithi lento usenophuncukwa nayiloo nto sewuyifumene akukho ukuqiniseka ngento ide ibe yeyakho ngokupheleleyo. Ndiyabuya ke ngoku ndizokwenza umzekelo zakwenza ucacelwe. Udibana nomfana ukuthembisa ngokukutshata ube sewungcola ngaloo nto apha kwi-social media. Niyayifaka oluhlupho ndithetha ngalo kakuhle. Ubrekishe njengabantu bethanda uzithoma asuke umfana athi gqisethatha ntombi yimbi nosele ibethile akakayoji. Awunawusingcolela ngento yoba wena ushortlistiwe usenongazuyini i-interview zisele ukulo shortlist. Iyayiva ngohlobo ndithetha ngalo? Ivakala kakuhle. Kula top 5 ibizweyo uthi ungafumani. So ungazoni ibethile akakayoji ithetha ukuba impumelelo ikude kunoba springa. Ungakwazi. Ewe sukukwaza lindide yonke into ibe ngakuwe ube nokuqiniseka. Impumelelo ikude. Hey
Hayi bawuNevu ubeke yacaca enkosi kakhulu ngexesha lakho ngalentsasa namhlanje siyathemba ke ba uzaba nosuku oluhle nonyaka omtsha kaloku ungene uze lamathamsanqa enkosi kakhulu. Yabulela sisenkosi mani. Ndingumandlovu sidle ekhaya. Okay ngisumalunga ngumtungwa lo. Enkosi kakhulu bawuNevu. Yabulela inkosi sisi. Cama. Nkosi. Lowo ke mbukeli ibingutata uNevu esichacisela kaloku ngezaci namaqhalo esiXhosa kangoku masithi qhu evenkileni siyabuya. Siphinde sikwamukele mbukeli lapha ekhaya Jikelele sibonga kakhulu ukuthi usahlanganyele kanye nathi. uThapiso Sathinzayo uyisishoshovu solwimi lwesiXhosa ungumbhali weinkondlo nezindaba ezimfushane uphinde futhi abe usomahlaya kanti akupheleli lapho uphinde abe ngumsubathi. Lo mbhali ke namhlanje sikhuluma naye malungana nencwadi ayibhalile esihloko sithi iletters kanjongo kanye nesihloko esithi ulimi lwami igolide yami. Namhlanje sixhumana malungana nomsebenzi wakhe. Sibingelele Thapiso sikwamukele ekhaya Jikelele. Ngiyathemba ukuhefuzela sekuphelile ngoba ngiyezwa kuthiwa hayi cha uyagijima. Nibulise kubabukeli. Hey ndiphathi ngathi kubaphulaphula because andikho studio sibulise kubabukeli. Hayi nokho kungcono ngoko seniphumile nje ukukhefuzela. Manje ugijima njalo nje kuseni? Kunjalo ngiyabaleka kusasa na afternoon ngoba ndilungiselela i-marathon ezayo i-10 marathon izoba i-qualifier for i-comrades kunye ne-ocean. Hayi cha sikufisela inhlanhla ke sengathi konke kungahamba kahle ke uphumelele. Enkosi kakhulu. Ake singene ke lapha kwencwadini yakho siqale nje ngokuthi usichazele ukuthi kuze kanjani ukuthi ke ube isishoshovu solwimi lwesiXhosa. IsiXhosa ngikhule ngisithanda kakhulu. Yayilulimi lwalungikumbuka kwasesikolweni. Ndazixelela ezibandi ndikhula ndifunda ukuba nami ndizakuba ngomnye wabantu abaqinisekisayo ukuba bayaliphucula olwimi. Kungoko ke ndaye ndathatha isigqibo kwawamosini Road University ndathatha iXhosa njengesinye sezifundo. Ngithe ndazifunda ke ndapasa ngade ndayofikelela kwisigaba se-honors ndadlulela naye nase-MM ngine-honors ezimbini zesiXhosa. Hayi cha ufundile ugogodile impela mahanazi kanti ngikhuluma nesifundiswa. Sizokhuluma ngencwadi zakho ke ezimbili ngabe yini ngiyeza ukuthi uthando lakho lesiXhosa waqala usafunda isiXhosa nje sisondele kakhulu enhlizweni yakho ubhalayo kodwa incwadi ke khona qhamuke kanjani yini yakwenza ukuthi ubhale lezi incwadi? Ndaye ndabona bazi zinqabile incwadi ezibhalwa ile generation yethu ngoku incwadi ebeziningi bezikhona ezibhalwe ngolwimi lwethu bezazibhalwe ngoDatujolobe noRhobusana ababhali bakudala. Oke nami ndaye ndathatha isigqibo soba mandibe ngomnye wabantu abathi babe negalelo ngoba ukuphuhla kolwimi kusetyenziswa kwalo ukuze ulwimi luphuhle kufuneka lubhalwe phansi. Okay lelami igalelo nami eqinisekiseni ukuba ulwimi lwethu luyaphuhla nami mandibhale incwadi ukwenzela isizukulwane esilandelayo sizoba nento ebambekayo yofunda. Into enhle kakhulu ukuthi ke ufuna ukuqhakambisa ulwimi lwesiXhosa futhi ujonge nje nokuthi ke luqhubeke ludlulele kwezinye izizukulwane ngezizukulwane. Into engajwayelekile ke ikakhulukazi ke ebantwini abasha ukuthi babe naleyo ntshisakalo ukuthi ulwimi lisabalale. Siyabonga kakhulu kumsebenzi wakho. Encwadini yakho ke esihloko esithi ulwimi lwami igolide yami ngabe ke yona ke iqubetheni ngaphakathi lencwadi? Yingqokelela yemibongo yesiXhosa apho ngichaphazela imiba eminingi eyahlukeneyo ekuquka uthando, ipolitiki, uxhafazo, ngichaphazela into ezininzi kunye nokukhusela kolwimi. Ndaye ndathatha isigqibo sokuba zikhona incwadi endizifundayo zemibongo, zikhona neembongi endiye ndihlale nazo, kodwa ke uninzi lwabo ababhalela ukupapasha bayarekhoda
ngoke ngandihlaba ikhwelo kubo ndibabonisa ukuba nathi singazeka mzekweni siyithathise apho babeyeke khona babebhala ngaphambili sibhala imibongo yethu size ukuze siyipapashe. Enye yezinto ezandenza ukuba ndibhale ndiyipapashe ndandifuna ukubonisa abantu ukuba ayiyenyani le ithethwayo yokuba abantu ngoku kanye abantu bangoku abazifundi incwadi zesiXhosa. Abantu bayafuna ukufunda incwadi zesiXhosa nto nje incwadi ezinqabile. And wena ungena lapho-ke ekutheni-ke uma ngabe usuyibhala azisanqabanga-ke sebezokwazi ukuthi-ke bayithole bakwazi ukuthi bafunde. Injalo kanye yaye ndiyabulela kakhulu ngenkxaso yabo ngoba bandixhasile kakhulu incwadi bayazithenga. Encwadini yakho-ke lena ethi yona-ke iy'letters kaNjongo isiphatheleni-ke yona phakathi leyo ncwadi? I-letters kaNjongo libala elifutshane elingothando. Yala samotivatwa yingoma eyayibhalwe yimhlobo wami wasebhayi sezinto egoli ngokuroja the love story. I-love story kusho ukuthi ngibuza ukuthi laba bantu kufana nabantu aba-acta izinto zoma-love nabantu ababhala ngothando. Ngibuza ukuthi engabe ngaleso sikhathi leso sokubhala incwadi le enothando wena self umoya wakho usuke nawe usemathandweni. Hayi kaloku thina we are the mirror of society. Ngamanye amaxesha sube ingenguwe kodwa ke uzibeke ezihlangweni zalowo muntu. Kufana naxa ubhala ngento ebuhlungu uyawazibhala ngento eyibonileyo ubhala ngento eyenzekileyo. So kumaxesha amaninzi awubhali ngento eyenzeke kuwe. Ngoko-ke kuba kuthanda into entle nami ndaye ndabona abantu besemathandweni beselithanda qoba hayi manibhale nanti into enhle ndiyibona ayithethi ukuba mna ke kodwa phela nawe siyakufisela-ke nawe ukuthi ube semathandweni ube happy. Ngabe yini ofisa ukuyizuza-ke nje ngokuthuthukisa ulimi lesiXhosa Tshepiso? Ukugcina kolwimi luphethe inkcubeko namafayethu. Ngoko-ke xa siwugcina ulwimi sigcina inkcubeko yethu okwenzela isizwe singatshabalali ngoba ikhona ikoti kaPrince Bans ngamashe ethi ukubhubha nokutshabalala kolwimi kuxhomeke kuthi ngoko-ke masisebenzeni singeni. So-ke we were given a mandate to promote this language siyiphuhlise ngoba siyathanda ukukhalaza sithi hayi ulwimi lwethu alusetyenziswa kumanqwanqwa phezulu afana nakwezezimali kwipolitiki. Sibe nathi singalusebenzisi ulwimi lwethu ngoba kumaxesha amaninzi sikhethe usebenzisa isiNgesi. Ewe siyavuma ulwimi lwemali kodwa nathi masilusebenziseni ulwimi lwethu ukwenzela luzokwazi uphuhla. Mhlawumbe ngokubona kwakho futhi uTshepiso ubona ukuthi mhlawumbe iziphi ezinye indlela engasetshenziswa ukuze ihehe intsha ukuthi nayo izibandakanye nezinto ezihlanganisa ulwimi kanye nokusatshalaliswa kolwimi ngoba siyabona ukuthi kulezi izinsuku izingane eziningi ngoba ke esikoleni kusetshenziswa kakhulu ke ulwimi lolunye. Uthola ukuthi noma ingane isibuyile ekhaya kusakhulunywa lolo limi ingane isivakashile phaya elayelini ayisakwazi ukudlala nezinye izingane zaseyilalini ngenxa yokuthi ayikusakwazi ukukhuluma kahle ulimi lwayo. Zikhona inzame nemizamo namaphulo enziwayo ukuqinisekisa aba ulimi liyasetshenziswa. Angithi nakwi-social media ngoku uyakwazi ufumana ilimi zethu kwi-ATM ziyakwazi ufumana ilimi zethu but sisenengxaki sisenomngeni wabazali ngoba nasezikolweni liyafundiswa ngokolwimi kodwa thi uzali niyasoze nibhatale imali engaka umntanami azofunda isiXhosa. Ukufunda kwabo isiXhosa akuthethi ukuba ke iza kuba ngabantu abangahlakaniphanga. So ulwimi lwethu malusetyenziswe ezikolweni makubhalwe ii-textbook ezikolweni ngolwimi lwethu kodwa ke yonke loo nto ifuna imali ifuna abantu abazawuqeqeshwa ulwimi lwethu lusetyenziswe kwiteknoloji kodwa yonke loo nto eyona nto ingamandla kufuneka thina besozilwimi okanye babhali siqinisekise ukuba siza nesigama ngoba ulwimi alukwazi usetyenziswe iterminology ingekho ngoba iseyeyona nto ke engumngeni ukuthi i-challenge ebantwini yilona i-terminology ngoko kufuneke sibumbe isigama
ukwenzela ke ilimi zethu zizokwazi usebenziseka kwindawo zonke. Manje Thaphiso ke incwadi zakho itholakala phi umuntu ke officer ukuthi ke ayithole mhlawumbe ofuna naye ukuthi ayithenge mhlawumbe ingane yakhe ifunde ukuze uzokwazi ukuthi kusabalala ulimi ikwazi ukufunda isiXhosa? Okwangoku incwadi zami zifumaneka kum kodwa ke khona mina neteam yami sisebenzela ekubeni zikwazi ukufumaneka kwindawo incwadi ezithengiswa kuyo. Kodwa ke xa ithe yenzeka loo nto ndizawubazisa abantu abaninzi ke banifumana kumakhasi onxibelelwano. Cela kusinikeze ke ama handles wakho lapha ke ku social media khona bezokwazi ukuthi baxhumane nawe. Ngutshephiso Nzayo, Tshephiso kana HTSEPISO, Tshephiso Nzayo ku Facebook, Tshephiso Nzayo ku Twitter, Tshephiso Nzayo ku TikTok. Zonke ngu-Tshephiso Nzayo. Sibonga kakhulu ke Thaphiso ngokuthi ke uhlanganyele kanye nathi lapha ekhaya Jikelele. Sibonga nje nangomsebenzi wakho omuhle. Sikufisele konke okuhle. Kakhulu ngiyabulela ngethubeni niphelona ngethemba kubani ngene kahle kunyaka omtsha. Hayi singene kahle sana. Ukuhle kodwa enkosi ngiyabulela. Sibonge kakhulu. Hayi ke mbukeli lo besixoxisana naye ke uThaphiso besikhuluma naye ke mayelana nezincwadi zakhe ayibhalile nje sizwe ukuthi khona lapha encwadini kanye nothando lwakhe ke lokusabalalisa ulwimi ke lwesiXhosa. Ake sesigoqa lapho ke uhlelo lwakho besikuphathele lona namhlanje luyingqayiziveli ekhaya Jikelele kodwa kusasa ekseni 6 am sibuyile. Sicela siqonqotha ngolohlobo mbukeli. Enkosi ngokuhlala nathi yamnandi inqubo no. Yamnandi inqubo. Besinganakile nokunaka ukuthi awukwathi isikhathi esinje. Kubele masigoduke kodwa sinishiya nodwa sinishiya kaloku neqikelelo lomozulu. Msalandi.